nga ai, anhte nawku daw jau de si shang sa wa na matu, anhte yawng a myit masin hpe hkyen madang ta ga. Na hkying ten hta, anhte a dai ni sara Reverend Sum Lut Du Ja kaw na, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw mara raw dat ya lu, mara raw dat ya lu ra ai, ngu ai ga baw hte lakap nna, dai ni anhte hpe mungga hkam tsun na matu, sara hpe hkungga let sawn shaga dat ai law. Pat lahkawng ngu na laban shani bai lu ai majaw, grai kabu chyeju dum ai hku re i. Ngai hpe gaw, ya nang kaw sata masum sa woi awn rit nga majaw rai sa mai. Ya hte na pat gaw, ndai pat gaw nang ang na re, yaw nga gaw kadai mung gaw n tsun ai. Rai timung, ngai lajang ai hku re i. Ya ndai, sha nang ndai pat gaw nang mungga bai htawn rit nga na mung kadai mung naw, bai n tsun timung matut na htawn htawn rai na sha re i. Nanhte hpung shang gaw mi ma ni na pat gaw masha nau n nga i, ya ndai pat gaw lamin law ai hpe mu lu majaw mung, kabu ai hku re i, yawng hpe mung Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai. Nanhte nu wa ni yawng hpe ngai hta grau kamsham ai ni, ja gumhpraw nga timung, lauban ni yawng a man e tsap nna, mungga htawn na ahkaw ahkang lu majaw, grai chyeju dum ai hku re i. Anhte mayat hti lai mat wa sai Chyum daw hpe madung la nna n-gun jaw na re i. Anhte asan sha re i, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw mara dat ya lu ra nga ai, ngu ai re. Gaw lu dat ya nga ma ai kun? Dai anhte shawng myit la ga le i. Karai Kasang a kashu kasha ni re, nawku jawng kaw mung shawng ai nan gaw sa dung, jawng gaw du, rai na masha ni a man e mara n lu dat ai ni tai nga ai kun? Dai ma, anhte myit yu lu na matu re i. Ngai mungga rai n tsun yang, nye jinghku langai mi nga ai. Ngai hte grai hkau ai. Ngai nta kaw laba ma hpa hten ai nga jang, shi hpe shaga dat ai hte du sai. Shi galaw ya, gumhpraw ma n la. Dai wa gaw, mahkawn ma grai kam hkawn ai. Rai timung, ni mi na ten hta shi gaw nalung yoga lu mat ai hku rai nga ai. Nalung yoga lu mat ai majaw, shi n dum n dam rai mat. N dum n dam rai mat timung, ngai hpe gaw naw dum ai. Ngai hpe gara ten rai timung, shi kyu hpyi mayu ai nga jang, shi shawoi gaw kaja nga lai wa sai, aten hta shi nau kyu n chye hpyi ai. Kalang mi ngai gaw, shi nalung yoga rai n lu yang, anhte nta masha ni kyu hpyi ai gaw shi, kaja yang gaw shi, dai gaw ang hkra gaw shi n sa ai. Shi galoi rai timung, sara ni kyu hpyi sai kun i nga nna san san rai nna sa ma, sa da. Dai shana de gaw anhte ma loi hpang hkrat dai jang she, ang kai re hku rai nga. Nang gaw chyinghka lam kaw na ning nga sa chyan di wai. Ngai gaw mu sai dai majaw, sara, sa wat, sa wat ngu. Dai na de gaw nang hpe kyu hpyi shangun na ngu myit nga ga ai ngu. Rai jang e, n mai ai law, n byin ai law nga, naw hprawng ai. Sa wa rit law, lusha ma hkyen da, ngu hkra di nna manu mana tawng ban nna, hpyi shangun ai. Hpyi shangun yang kaning nga hpyi a ta nga yang, laban shani sha hpyi ai pungzan pa wa hku ra nga. Kaja nga yang dai shana de gaw, hpat manga ya shana de re. Kaning nga hpyi a ta nga yang, dai ni chyoi pra san seng ai laban shani nga shawng tsun ai. Lang lang gaw, laban shani gaw sa sa mai, hpyi sa mai. Bai na shi tum wa gaw, pat hpang masum ya gaw, nawku hpawng nga nga gaw, pat hpang masum ya shana bai nga sai. Dai gaw, dai kaw na gaw shi, ngai hpe naw shaga, ngai kaw kaw tung ai wa hpe shi, ngai n hpyi nang ngu yang nga naw. Ngai shi a, shi gaw hput di nna hpyi ai de, ngai ning ngu kayat dat jang, pru ya shawng nga, pat hpang nga ya gaw n du ai. Dai wa sha re ngai kalang naw katut ai. Anhte a kanu kawa Yona nta kyu hpyi ra nga. Shi gaw Yona hpe n dum kau ra nga. Yona hpe n dum ai majaw Yoba, Yawhan, yawng Yaw hte seng ai, tsun nga sai. Yaw hte seng ai, yawng tsun nga ai, hpa yawng ma n malap na we dai gaw. Dai Yona ngu sha wa malap. Nang gaw, jahtum gaw shi kanau, Mawshe a kahpu. Dai gaw Yona nga ai nga i, Mawshe a kabu jaw jaw ai le. Rai tim, Yona n lu hkraw ai. Manu mana na hkra, yaw hte seng ai lam yawng hpe lu tsun ai. Yona sha n lu tsun ai. Anhte, dai wa myit n htum shi ai ye. Ya shi nalung yawga byin rai jang e, gara hku byin a ta nga yang, ngai hpe gaw, yup tung rai tim shi, ai n nga wa hte ngai hpe yu hpyi ai. Shi gaw ning nga, sara nang hpe mung ngai shut sam ai law nga. Ngai pyi n chye wa na shut ai nga, ngai n chye mi gaw. Nang dat ya jang rai sa i, dat jang gaw, rai sa na re nga. Hpan ra law nga. Nang ngai na man gaw hpa shut ai mung n mu ai law nga. Machyi wa jang she, mara lu dum wa ai le. Gara hku shanaw shut wa kun i nga. Shawoi kyu n hpyi ai mi n chye hpyi ai wa. Machyi wa kaw na gaw, yu yu n rai sa lui. Hput di nna lata kun ning nga sa ai na. Hput di ai pyi, ga hpang n nyep ai she, hput di ai. Dai wa. Dai she, ning nga, ngai gaw, kaga sara ni kaw gaw shi sa nna sara kyu hpyi ya rit nga, sa tsun ai. Ngai hpe rai jang dai hkum n re, nye nta ga mung n sa, sara kyu hpyi ya rit nga. Hpung kaw nan, shi nta hpung n nga, kaga nta kaw na hpung hte sa shaga nna, du hkra sa wa rit, kyu sa hpyi ya rit nga. Kalang ang gaw, shana yup tung 12 kaw wa ang gaw. Atimung, sa hpyi ya, ngai sa hpyi ya. Ngai mai, ngai sa hpyi ya na, rai jang mai na re, nga jang gaw sa hpyi na re. Shi tsun ai, ngai masha ni hpe mara n lu dat ya sam ai law, nga jahtum tsun ai. Ya anhte, hpung masha ni i, hpung masha shagu gaw mara dat ya lu ai ni, dai ra nga ga ai re. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a kashu kasha ni re. Anhte a law la ai yubak mashut maram mahkra hpe htum hkra tsep kawp raw dat kau ya lu ai wa kashu kasha ni re majaw gaw, anhte gaw mara dat ya lu ai ni anhte tai ra nga ga ai re. Mara n lu dat ai ni, Karai Kasang a kashu kasha n tai lu ai. Karai Kasang kaw na lu la kangai, chyeju sali wunli mung lu la na n re, kaning di jaw na, nye a Chyum daw wa anhte mu sai. Nanhte shada mara n lu dat ya jang, Karai Kasang mung mara dat ya na n re da, dai gaw, manu mana ja ai mungga. Dai majaw mara dat ya ra nga ga ai re. Karai Kasang a kashu kasha ni lu ging ai chyeju mung, mahkra anhte lu la ra ga ai hte re hte maren, Karai Kasang ra sharawng ai hku na anhte gaw mara dat ya lu ai, ni rai ra. Nkau mi gaw kaning naw nga a ta nga yang, mara hpe wa mi akan atan naw wa ai. Rai timung, anhte gaw dai hku n mai ai. Jaw ai hku mi shut shut, shut ai hku mi shut shut, dingsang nan joi ai hku mi shut shut, ta sang nan galaw ai hku mi shut shut, anhte gaw mara dat ya ra nga ga ai re. Nkau mi, kaga gaw dat ya lu ai law, ndai lang gaw ngai n lu dat na dai ai law nga ni naw. Dai gaw kaba law gaw ni kachyi sha re hpe n lu dat ai lam bai tsun. Mi kaba law gaw lu dat sai da, ya ndai gaw ngai n lu dat. Kaga gaw ngai lu dat sai law, na ya, dai hte nang hpe dat ya sai, ndai lang gaw ngai na a le. Dai mung maren sha re n lu dat ya hte maren dai, daw law dat ya sai nga nna, ndai lang ni mara manga matu rawt shakri ai gaw, manu mana sawng ai hku rai jang mung, dai mung mara maren sha re, ye. Dai hte maren anhte gaw, kaning re rai rai, hpa mi rai rai, ye, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw anhte mara dat let asak hkrung lu ra nga ga ai re. Lata na dat ya hku n re sha, kaja nan Karai Kasang wa kaw na tsawra myit, Karai Kasang dat ya hpe anhte htang ya hku nna dat ya ra nga ga ai re. Masha n shut ai ni n nga, ngai mung shut ai, nang mung shut ai. N ra galai n nga, ra rawng gawng kya ni hkrai hte, ngai mung ra ai, nang mung ra ai. Dai hpe wa anhte gara hku, nang ra ngai ra hpe, anhte yawng chye ra nga ai. Masha ni a ra hpe sha anhte mu chye ni tai n jang gaw, gara hku mung n mai byin ai lam hpe mu mada hku re. Anhte a tinlung tinmang man a hpung ningbaw langai mi, ngai sa tum taw nga yang, madu jan hpe pawt ai. Ngai rai nna she nang hpe lu pawng ai yaw da. Yawng hpe roi ai ga rai nga. Kaga ni yawng gaw n mai pawng ai da, nang hpe gaw ngai rai nna she lu pawng ai. Ya kaga, wa la ni gaw mi rai yang rai na i. Shi gaw manu mana hkam sharang lai mat wa sai hpa gaw rai nga ai. Ngai rai nna she nang hpe lu pawng ai yaw da. Ya, anhte gaw tsun jaw n mai e, tsun jaw n mai le, na madu jan hpe ngai pawng mayu tsun tsun, nga nga nga. An tsun ai sha re, pawt gaw kai pawt mayu rai nga. Dai zawn re ni anhte gaw yawng hpe roi ai ga, kalang lang gaw tsun hkrup wa. Anhte yawng gaw ra rawng gawng kya ni re, anhte ni dik ai, ya, anhte ningrun ningtau wa. Ningrun ningtau jan, anhte de ni dik ai re. Rau yup ai, rau sha ai. Ndai hpe pyi gaw mara lu dat ya jang, kaga tasam, tsan e she kalang hkrum ai wa, mara lu dat ya lu na. Ya ni dik htum pyi. Anhte hpung masha shada, rau sha ai ni, mara n lu dat ya jang, kaning re mara anhte dat ya lu na. Anhte nkau mi gaw, hpa baw byin a ta? Grai myit galu ai ni nga ai, wa la ni myit grai galu ma ai. Ya anhte Jinghpaw num ni lu la da ai, anhte Japan la ni mung grai tsawm ai hte, grai nan myit galu ai ni nga ma ai hku re. Dai hpe she, hpa baw nawk nga a ta nga yang, ahkaw ahkang la ai, grai anya ai hku mu ai. She tu nawng sup, atsawm sha galaw ya, atsawm tsun ai hpe mahtat ai wa hpe gaw anya ai zawn nawn ai. Ndai gaw anhte a matu, kaja nan ndai mara dat ya lu na matu myi man nsang ni akyang lai ni de hpe anhte dum ra nga ga ai de. Anhte law law hte kanawn mazum ai shaloi gaw, ndai gaw anhte a matu hkruga yungga e lu mu, lu gung, lu mu ye gung ku, gung doi mu, e, lu mu ye gung doi mu le. Masha law law hte kanawn mazum ai shaloi gaw, anhte gaw masha ni hpe mara dat ya ai lu ai lam gaw, hpaga kaba re. Anhte dai hpe ma, anhte dum ra nga ai, Karai Kasang anhte hpe mara dat ya lu ai lam pyi hkum tsun shi, dai hpaga lam kaba re ngu hpe dum ra nga ga ai re. Chyum laika, Roma laika daw kaba 5 kaji 8 hpe hti mayu ai. 5, 8 hpe hti na re. Rai timung, anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw shadan dat ma ni ai. Anhte hpe gade tsawra ai. Anhte yubak kap ai ni re. Gaja nan hpa pyi tsun n ra ai. Yubak kap ai ni re. Rai timung, anhte a yubak mashut mara majaw, Yesu Hkristu hpe shangun dat nna si hkam ai lam galaw sai re majaw gaw, anhte gaw ndai shadan dan ai, mara dat ya lu ai shadan dan ai lam hpe anhte gaw sharin la rai nna, anhte mara dat na matu asak hkrung ra nga ga ai re. Anhte yubak naw lu tim pyi gaw, Yesu gaw sa si hkam ai, Karai Kasang shangun dat ai, Karai Kasang gade tsawra ai hpe shadan shaleng ai lam hpe mu lu ai hku re. Mara lu dat magang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu magang she re. Hpa majaw, Karai Kasang galaw ai magam bungli hpe anhte hkan galaw ai ni re. Karai Kasang nan ndai lam hpe hkan taw nga re majaw, anhte dai kaw hkan nang ai hte rau gaw, chyeju lu magang sha re. Anhte nkau mi, mungkan ga nna ja gumhpraw grai ra kyin ai ni hkrai hkrai rai na re i, hkan hkoi ai, grai ra kyin nna hkan hkoi, nkau mi chyawm gaw gumhpraw hkoi ai wa da na rawng ai ni nga ma ai. Lu nga, naw ai hkoi mayu ai wa da na rawng ai. Nkau mi chyawm gaw n hkoi na hku, grai lang jaw sai, dai langai, hpoi na grai lang jaw sai rai tim, kalang mi dang n lu hpoi ai hte gaw, nang i hpang na lang ngai lu wa jang she, nang hpe gaw n hpoi jaw na, dai wa galoi n lu ai. Lu wa jang nang hpe bai hpoi jaw na nga tim gaw, myit kata gaw n ga mi jang gaw, lu na matu sha tsun ai nga. Lu na matu ngai bai lu, bai jaw na re nang hpe kaja nan, masum mali lang hpoi yu yang, bai n lu jaw jang gaw, kadai kam sa na, kadai n kam ai. Rai timung, dai law law lang galaw ya tim pyi gaw, anhte shinggyim masha ni, dai kalang shut dat ai hte rau gaw, anhte gaw mara n dat ya lu ai lam hpe mu lu hku re. Myit kata bang da ai, ndai zawn re lam hpe anhte byin chye ga ai re. Luka laika daw kaba 23, kaji 34. Shaloi Yesu gaw, Wa e, shanhte a mara dat kau ya mu. Shanhte galaw ai lam hpe shanhte n chye nga ma ai, nga ai. Shanhte gaw shi a hpun palawng ni hpe mung hpai da da nna garan la ma ai. Yesu mara dat ya lu ai. Wudang ntsa si hkam ai, shi hpe jahtum sat kau ai. Rai timung, kaja nga yang anhte rai yang gaw, gade she pawt na. Ngai Karai Kasang a kasha re, nanhte n chye myit dai. Ngai yu wa yang chyawm gaw, yawng hpe, gaw, hkat ya na nga, myu myu rai na, rai timung dai hku ni. Shanhte galaw ai hpa galaw re pyi shanhte n chye ma ai, ta kai dik sai. Dai majaw anhte gaw, Yesu a myit masa hku na anhte myit ram nga ga ai. Ndai wa gaw gawng kya nga ai, ngu anhte hku mu ra ai. Anhte mara n lu dat na lam masha hpe she tam ga nga yang, kadai mung n lawt ai. Rai timung, ndai wa gaw, ndai shara kaw gaw gawng kya nga ai, ra rawng nga ai, n chye nga ai, ngu hku mu jang she, mara dat ya lu na re. Ndai zawn re gaw, wenyi kumhpa ma n re, nang grai byin grai ram ai majaw, hpaji grai chye ai majaw, dat ya lu ai mung n re. Amyu ru sai hku sa mung n re. Ndai gaw lata na dawdan ai lam she re. Gawng kya nga ai. Ndai wa dai kaw gaw, n byin nga ai, loi mi ra nga ai, ngu hku na anhte gaw, shi a gawng kya ai lam hpe mu ya jang, anhte mara dat ya lu na re. Anhte hpung masha ni hta pyaw dik ai lam langai hpa baw re ta nga yang, anhte galaw lu ai magam bungli, Karai Kasang a chyeju majaw lu, galaw lu ai. Lu la ai ja gumhpraw mung, Karai Kasang a chyeju majaw lu la ai. Karai Kasang shaman ya majaw she lu la ai majaw, gara hku myit a ta, gara hku myit a, myit jang pyaw a ta nga yang, aw, ndai Karai Kasang, htam shi kaw na htam mi gaw shi a matu tawn da ra ai, garan da ai, shabrai htup ai shani, ndai gaw ndai a matu, ndai a matu nga nna, galaw ai gaw pyaw dik ai aten re. Gade daram anhte shawang myit kaba ai, Yesu Hkristu galaw ai magam bungli anhte galaw nga ai lam hpe anhte dum ra ai. She myit yu ga, anhte gade tam ting n law ai, ja gumhpraw gaw. Gade sumpum na timung, n law ai. Mali ning sha na nga law sai nga timung, mali ya hte mung mai ma ai sha re. Anhte a hpung masha ni gaw, aw, lu lawm wa ai gade sha rai timung, Karai Kasang a chyeju hte lu lawm wa, ndai gaw htam shi a lu, ndai gaw de a matu, ndai gaw de a matu nga nna, garan e pyaw dik ai, kabu gara mai dik ai ahkying aten re. Dai hpe anhte dum ga, hpung masha ni a asak hkrun lam, dai de anhte sa ra nga ga ai re. Mahte laika 8:5, 23, 24 hta tsun sai. Dai rai nna, dai hkungri de na a kumhpa hpe la sa, nang la sa yang, na a nhpu nnau, nnau nang hpe mara shagun ai shara lama ma nga nga ai hpe, dai nhtoi jang, shai shaloi jang nang dum lu wu yang gaw, hkungri a man e na a kumhpa hpe tawn da nhtawm, na a nhpu nnau hte myit jahkrum la nna, la na shawng sa nna, dai hpang e na a kumhpa hpe wa mara da u. Mara n lu dat ya jang, hpa n mai galaw, Karai Kasang hpa n hkap la lam ra nga. Wa mara da sai hpe pyi gaw, htaw mara lama ma, Mara shagun ai lam nga yang gaw, dai hpe naw wa sang lang da u ga. Dai sang lang ngut jang she na, kumhpa hpe wa mara u, tawn hpung ntsa wa mara u ga. Dai shaloi she hkap la na re nga ai chyum rai nga ai. Dai ni anhte yawng gaw, kyu hpyi sa, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu mayu ai, ra mayu ai ni re. Anhte mara n lu dat jang, ndai Chyum daw hku nna gaw, lawng lawng n hkap la hku rai nga. Japan hku gaw dame hku nga re nga. N jaw na hku. Dai hta lai jang gaw, abunai bai rai mat sai. Anhte gaw, dai mara, anhte a mara dat ya lu jang she, mara dat na lam nga jang, Karai Kasang a man e hkum sa nga gaw, ndai anhte tatut asak hkrung na matu re. Hpyi ai ga hpe Karai Kasang madat la na lam, n nga lam hpe tsun nga ai. Anhte mara kai hpyi tim, madat na anhte a manaw manang wa zawn rai, manu mana ntsa de, lata shalun, lata sha gaw, wa ya mahkawn ai la wa zawn rai nna, galaw timung, anhte mara n lu dat ya jang gaw, kaman sha re. Kwantek-ta zawn rai nna, ning di timung, kaman sha re. Ngai shabrang ten hta ngai grai tsawm tum ai. Ngai grai tsawm tum ai she. Ngai hte grai hkaw ai wa she, nang daram kadun ai, langai, myi kaba ai, lahkawng, n-gup masen ai, masum, dai hte manu mana myit n pyaw. Ya ngai grai tsawm tum sai wa, ndai wa gaw. Ndai wa ting nga gaw ngai grai n pyaw mat ai hku rai nga. Ya ngai sumtsaw laika ka sa na ngu myit da rai nga dai hte. Manu mana lahkam kaba hkam sa na hku myit ai rai nga. Dai she nang daram n tsawm ai wa nga. Dai sumtsaw laika ka na hkyen ai chye nna tsun ai n rai nga. Shi mung shingran mu sa mat gaw. Dai tsun ai hte, ngai sumtsaw laika n lu ka mat. Lama ka yang jaw dai shaloi hkap la na hku rai nga, dai jan gaw. Hkap la na hku rai nga. Rai timung, dai wa ga majaw, ngai n lu galaw mat. Ngu mayu gaw hpa baw re ta nga, anhte a ra rawng gawng pya lam hpe le, anhte n dum ai. Anhte yawng gaw tsawm dum ai ni hkrai hkrai rai nga. Anhte yawng gaw, ngai kaja dum ai, yawng kaja dum ai. Yawng gaw ra rawng dum ai lam ngai mung n nga. Ding re gaw anhte asak hkrung nga ga ai. Dai hpe anhte gaw dum ra nga ga ai re. Karai Kasang a anhte hpe shaman ya kaw na, anhte gaw ra rawng gawng pya ai re ngu hpe gaw yin la nna, tatut asak hkrung jang she, anhte mai na re. Manang wa hpe mara n lu dat ya ai lam gaw, tinang hkum tengman dum ai sha re, jaw dum ai sha re, hpa n ra dum ai sha re, mara dat ya lu ai wa she, ngai mung ra rawng gawng pya ai wa re ngu hpe mu lu na re. Tinang jaw dum ai gaw Karai Kasang hte nhtang shai ai lam re hpe anhte dum ra nga ga ai. Hpa majaw nga yang, Yesu gaw tinang a mara hpyi nem nna, asak hkrung na matu sharin da ai lam hpe mu lu hku re. Shinggyim masha gaw tinang shut shai lam, shut shai sai ngu ai hpe n-gup kaw na tsun na matu grai yak ai. Anhte n-gup kaw nna n yin la ra ai, yak ai lam hpe anhte galaw ra ai Karai Kasang a awng sharawng ra sharawng ai lam re majaw gaw, anhte dai de asak hkrung la nga ga re. Mahte laika daw kaba 18 kaji 21. Shaloi Petru shi kaw sit sa nna, Madu e, nye hpunau wa ngai hpe bai shut shut rai yang gaw, ngai kade lang shi a mara raw dat, raw kau ya nga lu na rai ta? Sanit lang du hkra rai ni? ngu wu ai. Yesu gaw, Sanit lang du hkra sha n rai, 70, 70 e htam sanit lang du hkra mai na rai nga ai, ngai nang hpe tsun de ga, ngu wu ai. Hkani hkana le, 49 e, 49, 490, 490 lang raw dat ra na hku rai nga. Tsun mayu ai gaw, 490 lang raw dat u nga ai gaw, byin hkra raw u nga ai ga sha re. Byin hkra galaw u, hkum tawn da, hkawng masum lang sha rai gaw pyi n ma, dai hte ting mara dat ya u ga, ning re lam gaw, anhte a matu Yesu Hkristu sharin da lam re i, dai hpe anhte dum ra nga ga ai re. Myit hti lai mat wa sai, Mahte laika 6, kaji 14, 15 hta e, anhte, kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya myit yang gaw, nanhte a lamu na Kawa gaw nanhte shut hpyit ai hpe mung raw kau ya na rai myit dai. Karai Kasang hpe, da rai anhte galaw ai n re. Nang anhte arau galaw nga ai ni, yubak mashut mara law la ai ni hpe tsawra lu ai, mara dat ya lu ai lam gaw, Karai Kasang a man e kaja dik ai lam re hpe tang dun da lam hpe mu lu ai. Karai Kasang mung mara dat ya na, mara dat ya lu ai ngu gaw, shi hte maren mara nga lu ai, maren mara ahkaw ahkang lu ai ngu ai machyum re. Masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte n raw kau myit yang gaw, nanhte a Kawa mung nanhte a shut hpyit ai hpe n raw kau ya na myit dai. Gara hku mung, masha ni a shut hpyit ai hpe n raw ya jang, Wa Karai Kasang, anhte a Kawa, shani shana hpyi gang taw nga ai, hpyi shaga taw nga ai Wa mung, anhte a mara n lu dat ya na lam tsun da hpe mu lu ai. Dai majaw anhte shada ndai gaw arau nga ai ni, anhte a manaw manang ni hpe anhte mara dat ya lu ai lam gaw, Karai Kasang hte galoi rai tim, kanawn mazum ai, Karai Kasang kaw na lu ging ai sali wunli mahkra hpe lu la ai ni de, ngu hpe anhte dum ra nga ga ai. Dai majaw, anhte gaw shinggyim masha asak hkrung nga law laman, Karai Kasang a man e anhte asak hkrung ai ten hta, Karai Kasang awng sharawng ra sharawng ai lam hta e asak hkrung ai hta, mara dat ya lu ai lam langai gaw ahkyak dik ai. Karai Kasang kaw hpyi yang, hkrang ai hkungga mung de, anhte a asak hkrung lam hkrum tsup ai hte mung rai wa lu na re. Anhte mara dat ya lu ai ni tai ga, ngu nna, nanhte hpe tsawra myit hte ndai hte mung n-gun atsam jaw dat nngai law, Karai chyeju kaba sai.